ketemu lagi dengan Kiara. Hari ini aku akan membuat itu menebak squishy, menebak itu. Oke, kita deh. Yang pertama, tolong cariin squishy cake strawberry. ini Oh iya, betul. Yang kedua, ketiga. tolong carikan squishy domba. Nih, Oh, ternyata benar. Yang ketiga yang aku suka, tolong cariin burger. Burger adalah kesukaanku. Nah, itu benar. Dua lagi Oke. ya. Yang keempat. Yang keempat, tolong apel merah, apel Amerika. Itu betul. Yang keempat, yang kelima, tolong carikan squishy gigi, tapi bukannya gigi Raffi Ahmad. Oke. Gigi. Nah itu dia giginya. Tapi gigiku belum ompong kok. Oke ya, segini dulu aja. Oke, besok lagi bikin videonya. Dadah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dadah.